Það á alls ekki að nýta gasauðlindir á norðurslóðum, segir John Kerry fyrrverandi utanríkisráðherra Bandaríkjanna. Hann segir það mikils virði að hafa fengið verðlaun Arctic Circle í Hörpu í dag. Hinsegin fólk verður ítrekkað fyrir aðkasti og líkamlegu ofbeldi í Póllandi, segir formaður pólskra baráttusamtaka. Hún óttast að ofbeldið verði að fjöldamorði, láti stjórnvöld ekki af andstöðu í þeirra garð. Fellibylurinn Hagibis olli miklu manntjóni og eyðileggingu í Japan í dag. Hann sá öflugasti sem gengið hefur yfir landið í 60 ár. Sprengjusveit Landhelgisgæslunar var kölluð út í dag þegar torkennilegur kassi sem talið var að gæti innihaldið sprengiefni fannst í Norðlingaholti í Reykjavík. Engin hætta var á ferð. Og fjöldi fólks kom saman í grasagarðinum í Reykjavík í dag og smíðaði híbýli fyrir skordýr. Þar fekk sköpunargleðin að njóta sín. Gott kvöld. John Kerry, fyrrverandi utanríkisráðherra Bandaríkjanna og forseta frambjóðandi, fékk í dag verðlaun Arctic Circle þingsins í Hörpu. Hann segir það mikinn heiður að fá slík verðlaun frá þjóð sem sýni gott fordæmi í umhverfismálum. Kerry kvaðist ekki eiga annarra kosta völ en að ferðast með einkaþotum, líkt og hann gerði þegar hann kom hingað til lands. Kerry kom hingað til lands í morgun. Hann með talsvert kvef og byrjaði því að fara á læknavaktina. Að því loknu heimsótti hann forseta hjónin á Bessastöðum. Hello, good afternoon. Hello, Mr. President, how are you? I'm fine, thank you. How are you? Terrific. Fundur Kerry með forseta hjónunum stóð yfir í hálftíma. Oh, we discussed a lot of things. We had a really nice conversation broadly about the role Iceland is playing, about energy policy, climate change. We talked a little bit about global challenges. The politics are tough nowadays, and I admire those who are really reaching out, trying to build coalitions based on facts, not ideology, and try to meet the needs of people, which is what governance is about. Kerry fékk í dag verðlaun Arctic Circle í Hörpu fyrir baráttu sína í umhverfismálum. Well, it means a lot. It's coming from a nation and people who are working so hard on sustainability and setting an example to the world about energy and good environment choices, I'm very, very honored to receive it. And I know Iceland is in the fight, so to speak, so it's a reminder of the work we have to do. Í ræðu sinni á þinginu í dag lagði Kerry mikla áherslu á að tíminn væri að renna út og að grípa verði til aðgerða. And nowhere is it felt more than in the Arctic. Rick Perry, orkumálaráðherra Bandaríkjanna, sagði á þingi Hringborgs norðurslóð á fimmtudag að finna mætti þriðjung allra ónýttra gasauðlinda á norðurslóðum og að þær eigi að nýta. En Kerry sammála þessu? No. No, we should not be looking for more gas. We should be looking for more solutions to sustainable, long-term, alternative and renewable energy sources. And we should be pushing the technology curve very, very hard so we can find technology solutions to this which do not involve fossil fuels. Gas is better than oil, but it's still a fossil fuel. We have to decarbonize completely. We have about a 30-year challenge by the scientists within which we get this right. And I want to see us get it right. On that issue, pollution, I understand that you came here with a private jet. Is that an environmental way to travel? If you offset your carbon, it's the only choice for somebody like me who is traveling the world to win this battle. And I believe the time it takes me to get somewhere, I can't sail across the ocean, I have to fly to meet with people and get things done. But what I'm doing almost full time is working to win the battle of climate change. And in the end, if I offset and contribute my life to do this, I'm not going to be put on the defensive. Alvarlegt umferðarslys varð á sunnanverðu Snæfellsnesi í grennd við bæinn Gröf við Kleifá rétt eftir hádegi í dag. Samkvæmt upplýsingum frá slökkviliðinu eru tveir alvarlega slasaðir og þrír minna.
Tvær þyrlur landhelgisgæslunar sóttu fólkið og lentu þær í Reykjavík á þriðja tímanum. Ekki hafa fengist upplýsingar frá Landspítalanum líðan fólksins. Lögreglan á Vesturlandi rannsakar tildrög slyssins. Úrhellisrigning og ofsaveður gekk yfir hluta Japans í dag. Minnst tveir eru látnir og tugir slasaðir og óttast að mikil flóð gæti orðið í höfuðborginni Tókíó. Vindhraði í fellibylju mældist rúmir 60 metrar á sekundu þegar hann gekk á land á austurströnd Japans í dag. Hvirvilvindar mynduðust víða og þeir hafa valdið mestu eignatjóni til þessa. En stafist að tveir hafa látið lífið og tugir slasast. Fellibylurinn myndaðist á Kyrrahafi og gekk yfir höfuðborgina Tókíó í dag en veðrið á ekki að ganga niður fyrir um miðjan dag á morgun. Rigningin sem fylgir gríðarleg en búist við 50 cm úrkomu í höfuðborginni til hádegis á morgun. Úrhellið hefur orðið til þess að aurskriður fjallu víða í dag. Tugþúsundir heimila eru án rafmagns og flóð gætu valdið miklu tjóni í Tókíó og nágrenni. Nú sjávarstaða mjög há en 1,5 milljón íbúa Tókíó býr á svæðum sem eru fyrir neðan sjávarmál. Höskuldur Hrafn Guttormsson býr í Tókíó og segir viðbúnað í borginni mikinn. Það eru tvær stíflur hérna, rétt vestur fyrir Tókíó og þeir eru hræddir þær bæði yfir sko. En þeir eru alltaf bara handbað því líka að fólk er að halda sinna dyra og vera ekkert að fara út nema þessi til þess að yfirgefa svæði. Borgarbúar hafa byrt sig upp af mat og drykk og hillur stórmarkaða eru víða orðnar tómar. Ég að vera að halda minn í dag, bara á rosjóhortir. Það var fólk sem var alltaf að hlaupa hérna út í búð, sá ég að kaupa teik fyrir gluggana sína og kaupa marga daga birðir af vatni og ég held að Íslendingarnir sem erum hérna erum ekkert að stressa okkur ómikið sko. En ég held að almennt sé fólk alveg að passa sig. Harðir bardagar standa nú milli Tyrkja og Kúrda bæinn Ras al-Ain á landamærum Tyrklands og Sýrlands. Tyrkneski herinn segist hafa náð bænum á sitt vald en því hafna Kúrdar. Tyrkir hafa gert loft- og stórskotaliðs árásir á bæinn frá því á miðvikudag þegar innrás þeirra í Sýrland hófst. Talið að 50 almennir borgarar hafi látið lífið í átökunum en 100,000 eru á flótta. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, dró herlið Bandaríkjana til baka í vikunni en Kúrdar óskuðu í dag eftir aðstoð og sögðu það siðferðis skildu Bandaríkjana að koma þeim til aðstoðar. Formaður samtaka sem berjast fyrir réttindum hinsegin fólks í Póllandi segir að frá því stjórnmálaflokkurinn Lög og réttur tók við völdum hafi hinsegin fólk ítrekað verið beitt ofbeldi. Ólöf Ragnarsdóttir, fréttamaður í Varsjá. Þetta málefni hefur verið áberandi í aðdraganda pólsku þingkosninganna á morgun. Já, það rétt. Og nýlegt dæmi að pólska ríkissjóvarpið sem fremur hliðholt stjórnarflokknum á hvaða 50 daga sína heimildamynd sem á að segja sannleikan á bak við réttindabaráttu hinsegin fólks eða innrás hinsegin fólks í pólst samfélag eins og það var orðað. Orðræða stjórnvalda á þann veg að réttindabarátta hinsegin fólks ógni pólskum gildum. Hefur þetta mikil áhrif? Það allavega ljóst að hinsegin samfélagi finnur vel fyrir því og við ræddum þetta mál við mann sem að situr á Evrópuþinginu fyrir stjórnarflokkinn en einni unga konu sem formaður jafnréttisgöngunar sem heitir ekki gleðigangan hér því þau segjast ekki hafa neitt að gleðjast yfir. Við spurðum hann út í stöðuna almennt og svo hvað kom fram í þessari mynd sem að pólska sjónvarpi sýndi. But they just said again the same things that we are pedophiles that want to kidnap kids. That we want to rape them. They are spreading news that 70% of LGBTQ people that are adopting kids are then raping them or sexually harassing them. So it's just painful for us, but also for our families. And you yourself have experienced death threats. Can you tell me, is it via social media? Like, can you tell me a bit about that? So of course people are more courage on social media, so it's also easier on social media to write to you I want you dead or Hitler knew what to do with you. I haven't met anyone that could said this thing to my face, but also I'm living in Warsaw, so I'm super privileged. The worst thing right now is this kids, because I'm talking more about teenagers that are coming out in small villages, small cities, and right there
They hear these things not only from colleagues but also from parents. In Poland, only 25% of mothers are accepting their LGBTQ kids. For fathers, it's only 16%. Hún segir að frá því að lög og réttur tók við völdum hafi aðkast breyst í ofbeldi. I was in Białystok where we felt that we are not going to came out alive out of this march. We had stones, we have fire flares being thrown to us. My volunteer got a flare on her face, so she's burned here through the whole neck. You know, before that, I have never thought, you know, everyone was coming and saying, oh, you are sick or you are pedophiles, but you could live with that, you know? And after Białystok, I just don't feel that it's just words anymore. And I think that we are on our last step and the ruling party can just go back, say sorry and just switch, but they are not going to do that. I don't think so. Or they can go further away and actually we can have a massacre in here in Poland. Evrópuþingmaður stjórnarflokksins segir að almennt ríki umburðarlyndi gagnvart hinsegin fólki í Póllandi. We are not looking in the bedrooms of the people and so on. This is not generally, it is not the problem. But the problem what we have, this is energetic, I would say, sometimes aggressive movement of gay rights movement. They would like to change our definition of the family, our definition of marriage, and so on. Þingkosningarnar fara fram á morgun. Við fylgjumst grannt með framvindunni hér í Varsjá en segjum þetta gott í bili frá höfuðborg Póllands. Já, takk fyrir það, Ólafur Ragnarsdóttir. En þá víkur sögun í Reykvísk úthverfi. Mikill viðbúnaður var hjá lögreglu og sprengjueyðingasveit landhelgisgæslunar vegna torkennilegs kassa sem fannst við Elliðavatn í dag. Engin hætta reyndist á ferðum. Sprengjueyðingarsveit landhelgisgæslunar var kölluð út á þriðja tímanum að beiðni lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu vegna torkennilegs hlutar sem fannst Norðlingaholtsmegin við Elliðavatn. Í fyrstu var talið að alltaf 20 kíló af dínamíti var í veðarkassa sem fannst í gamalli geymslu. Hérna það var verið að taka niður þessa geymslu sem var hérna gömul ljósavíla geymsla í þessum hól og síðan fannst kassi sem stóð á dínamít og mjög þungur og þá var bara kallið löggan til og seinustu þrjá tímana erum við búin að hafa lögreglumenn á svæðinu og sprengjusérfræðinga og svona og svo loksins gátiður opna kassan og þetta var sko kassi með gömlum nöglum og öllu og heldur allir þetta væri dínamít sem stóð á dínamít og það voru þetta bara stein. Fjölmennt lið lögreglu og sprengjueyðingarsveitar girti af svæði í Norðlingaholti en það var jafnvel talið á tímabili að rýma þyrfti hús í nágrenninu vegna kassans. Tilstóð að flytja hann út fyrir höfuðborgarsvæðið þar sem hann yrði sprengdur. 2054-71, Tungufoss. Mér fannst þetta bara svolítið skondið, sko. En rosalega flott hérna löggan og hérna og sprengjusérfræðingarnir og allir sem koma að þessu stóðu sig alveg rosalega vel í þessu ferli og mjög fagmannlegt. Maður veit það ef það skildi koma svona og vera alvaraferðum þá eru þeir að standa sig. Fyrirhuguð uppbygging 6 til 11 hæða húsa á Oddeyri og Akureyri leggst misvel í bæjarbúa. Breyta þarf skipulagi eigi húsin að rísa. Þar má nú reisa 3 til 4 hæða byggingar en verktakinn sem álóðirnar vill reisa alltaf 5, 6 til 11 hæða hús. Ef af byggingunni verður gæti það haft áhrif á aðfluga á Akureyrarflugvelli. Fréttastofa tók nokkra bæjarbúa tali. Hvernig líst þér á þessa fyrirhuguðu uppbyggingu á Eyrinni? Mér líst illa á að byggja þarna háhýsi. Bæði vel og illa. Það þarf að byggja upp á Eyrinni, það ekki spurning. Á maður ekki alltaf að vera jákvæður? Það bara skoða kosti og galla og sjá svo hver eru niðurstaðan. Mér líst ekki alveg nógu vel á þetta. Af hverju ekki? Ég finnst þetta ekki alveg svona falla að ímyndinni þarna með öll litlu, fallegu gömlu húsin. Bara nokkuð vel. Þetta er djarfar hugmyndi greinlega, þú veit séu þetta ekki full unnið en er ekki kominn tíma að
byggja upp á eyrinni. Hefur orðið vör við mikla umræði hérna í bænum þessi mál? Já, töluvert og þá sérstaklega einmitt frá íbúum þarna í kring sem eru ekki sáttir. Það eru mjög skiptar skoðanir og svona svolítið hita mál virðist vera við kaffiborðið á mörgum stöðum. Það líst engum á það, ekki að mínum félögum. Maður sér svona þeir skiptar skoðanir á samfélagsmiðlum. Sveitarfélög verða sameinuð en það má ekki þvinga sameininguna fram, segja forsvarsmenn nokkurra lítilla sveitarfélaga sem fréttastofan ræddi við. Þeir velta fyrir sér hvernig lágmarksfjöldi íbúa hafi verið ákveðin. Sigurður Ingi Jóhannsson, ráðherra sveitarstjórnarmála, hefur mælt fyrir þingsályktunartillögu sinni stefnumótun til ársins 2033. Þar gert ráð fyrir að lágmarksfjöldi íbúa í sveitarfélögum verði 250 árið 2022 og árið 2026 verði lágmarksfjöldin 1000 manns. Fréttastofan kannaði hug forsvarsmanna nokkurra lítilla sveitarfélaga sem þurfa samkvæmt þessu að sameinast. Já, okkar afstaða lýsi sér kannski því að við erum nú þegar í sameiningaviðræðum við Skútstaðahrepp og við teljum að þetta sólarlagsákvæði sem í þingsályktunartillögunni gefi sveitarfélögunum verulegt svigrúm til þess að finna nýja leiðir og undirbúa sig fyrir hugsanlega sameiningu. Það er eiginlega tvennt sem í sameiningaráformunum. Annars vegar eru við fylgjandi sameiningu þegar að það á við og er við í. En það sem að við höfum erfitt með að skilja er þessi tala sem að settur upp sem lágmark af íbúafjölda fyrir sjálfstætt sveitarfélag. Við höfum ekki getað átt okkur það hverjir það eru sem að eru að leggja upp með þessa höfðatölu. Hvort það er einhverjir blíjansnagarar í ráðuneytinu sem að er að hafa áhrif á það hvaða hausatala er í sveitarfélag út á landi. Þá held ég að það sé nú ekki af hinu góða. Ég held að þetta þurfi alfarið að vera vilji heimafólks og að það sjá sér hagið í að sameinast. Það sé grundvallaratriði í þessu. Ég held að við hérna í setinni og hressnefnd gerir svolítið bara grein fyrir því að litlu sveitafélagi muni sjálfsögninga framdi fyrir sér þannig laga til margar ára. Og lítum svolítið á þetta þannig að þetta sé svona tækifæri núna til þess að koma mótun sveitafélagsins í landinu. En þetta skiptir máli hvernig þetta er gert og til dæmis hvort það komi auka fjármagn inn í jöfnunum sjóðið ekki. Strætó BS hefur kynnt fyrstu drög að nýju leiðarkerfi sem ætlaði að stytta ferðatíma og fjölga farþegum. Nú þegar hafa vel á annað 100 ábendingar borist frá íbúum. Þetta eru fyrstu drög og markmið að ná hámarksþáttöku með beinni línum, örari tíðni, styttri ferðatíma og fleiri farþegum. Horfið verið frá því, líkt og í núverandi kerfi, að vagnarnir leggi lykkju á leið sína til þess að ná viðkomi í sem flestum hverfum höfuðborgarsvæðisins. Þetta þýðir að í einhverjum tilvikum þurfa íbúar í ákveðnum hverfum að leggja á sig lengri leið út á næstu stoppustöð. Á heimasíðu Strætó, þar sem breytingarnar eru kynntar, má nálgast gagnvirkt kort fyrir einstök hverfi sem sýna þéttni leiðakerfisins fyrir og eftir breytingar. Við breytingarnar er tekið mið af framtíðarlegu borgarlínu, en áætlað er að nýtt leiðanet verði innleitt í skrefum og eru stærstu breytingarnar áætlaðar 2023. Það felast í nýju skipulagi við Hlemm þar sem einungis verður gegnumakstur almenningssamgangna, nýrri endastöð á BSI reit, brú yfir Fossvog og nýrri skiptustöð í Vogabyggð. Breytingarnar voru kynntar í fyrradag og nú hafa þegar vel á annað 100 ábendingar borist frá íbúum. Við fengum auðvitað alls konar viðbrögð sem við vildum aðeins beygja leiðirnar þannig að það keyrði nú aðeins betur framhjá þar sem þeir eru heima og fengum svo líka bara jákvæð viðbrögð og þarna vantaði kannski leið og svo þetta er af öllum stigum þessar ábendingar og við tökum þær allar til skoðunar og sumar kannski komast í framkvæmda en kannski ekki allar. Jóhannes segir að kostnaði sé meiri en í núverandi kerfi. Áætlanir ganga þó út á að fleiri farþegar noti Strætó og því ættu áhrifin á fargjöld ekki að vera mikil. Við erum að taka í notkun vonandi á næsta ári nýtt greiðslukerfi og munum vonandi reyna að ná að einfalda fargjaldastefnun okkar mikið og það er eitthvað sem mun þá fara inn í þetta nýja kerfi. 100.000 manns hafa þurft að yfirgefa heimili sín vegna mikilla gróðurelda í Kaliforníu í Bandaríkjunum. Neyðar ástandi hefur verið lýst yfir nærri Los Angeles vegna eldana. Gróðureldar kviknuðu víða í suður Kaliforníu fyrir helgina en veðurfræðingar höfðu varað við miklum hita og þurki og hvössum vindi, kjör aðstæðum fyrir elda sem breiðast hratt út og geta valdið miklu tjóni á skömmum tíma. It's basically cleared out this entire patch of land, which is probably at least 50 yards. So it's been pretty crazy to watch. It's moving really fast. So we're just hoping everyone's safe and we're in the process of evacuating. 100.000 hafa þurft að yfirgefa heimili sín og neyðarskýli eru troðfull. Tæplega 10.000 hektarar gróðurlendis hafa þegar brunnið
en talið er að eldar logi á 10 stöðum í ríkinu, flestir í nágrenni Los Angeles. Nokkru norðar nærri San Francisco var rafmagn tekið af 800.000 heimilum til að fyrirbyggja gróðurelda, en raflínur ollu því að mannskæðustu skógareldar í sögu Kaliforníu kviknuði í fyrra, en þá létu 86 lífið. Tilkoma Vaðlaheiðarganga og betra samstarf viðbragðshópa hefur aukið þjónustu og öryggi fólks austan gangana, segir slökkviliðsstjóri á Akureyri. Með tilkomu Vaðlaheiðarganga stækkaði starfsvæði slökkviliðs Akureyrar. Áður sá slökkviliðið sjúkraflutninga í Fnjóskadal og að Ljósavatni. Nú er slökkviliðið sent í útköll austur að Laugum í Bárðardal og efri hluta Köldukinnar. Þá hefur samstarfi sjúkraflutninga hjá Heilbrigðisstofnun Norðurlands í Þingeyjarsýslum aukist og verði útkall með miklum forgangi á svæði þar sem útkallstímar skarast, eru bílar frá Húsavík og Akureyri sendir á vettvang. Þetta er náttúrulega eykur þjónustuna og öryggi og vonandi hefur þetta þau áhrif að fleiri vilja búa á strjálbílum svæðum. Ólafur segir að göngin skipti miklu máli fyrir störf slökkviliðsins og það ekki einungis á veturna. Útköll í Vaglaskógi eru mjög algeng á sumrin og þá skiptir gríðarlega máli að hafa göngin og vera snöggir á staðinn. Þannig að allt í einu viðbragðstíminn komi niður í réttur á 10 mínútur í staðinn fyrir tæpan hálftíma. Þá hefur samstarfið slökkvilið Þingeyjarsveitar og Skútustaðahrepps verið mikið og er búið að tengja útkallskerfin saman. Slökkvilið Þingeyjarsveitar hefur nú þjálfað og sett saman hóp vettvangsliða sem nýtist líka í sjúkraflutningum. Það er sett vettvangsliða hópur á Laugum sem er kallaður út ef alvarlegt tilfelli er veikindi eða slys og þeir eru þá hefja fyrstu hjálp áður en að sjúkrabíll kemur á vettvang. Þótt hægt hafi á hótel uppbyggingu víða land að undanförnum, þá var því ekki að heilsa í grasagarðinum í Reykjavík í dag. Þar fengu ungir sem aldnir að spreita sig á því að smíða hótel og hýbýli fyrir skordýr undir leiðsögn Þóreyjar Hannesdóttur listgreinakennara. Pöttu hótelin gegna því mikilvæga hlutverki að veita skordýrum og áttfætlingum örugt skjól sem er ekki síst mikilvægt þegar kólnar í veðri. 100 manns tóku þátt í smíðinni í dag. Á skakk og skjön hvert sem lítið er skaltu muna víst og svol frá mér að ég vinur þinn. Og skulum við sjá hvernig viðrar á skordýr og okkur hinn. Á morgun er útlit fyrir hæga breytilega eða suðaustlæga átt víðast hvar og bjartviðri landið norðan og austanvert en hvassara og rigning á annesjum vestantil. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer með veðurfregnir að loknum íþróttum. Haukur Harðarson sér þær í kvöld. Íslenska karlalandsliði fótbolta þarf að treysta á að Frakkar vinni Tyrki á mánudagskvöld í undankeppni EM. Fari svo er Ísland með örlög sín í eigin hendi. Eliud Kipchoge, ólympíumeistari í maraþoni, varð í dag fyrsti maðurinn til að hlaupa maraþon á undir 2 klukkustundum. Hann vann afrekið við kjöraðstæður í Vínarborg. Og við verðum með handbolta. Metnaðarfullan Íslandsmeistari Kumite og Dani í stuði á parken. Allt í íþróttum hér handan við hornið. Þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Það á alls ekki að nýta gasauðlindir á norðurslóðum, segir John Kerry, fyrrverandi utanríkisráðherra Bandaríkjanna. Hann segir það mikils virði að hafa fengið verðlaun Arctic Circle í Hörpu í dag. Hinsegin fólk verður ítrekað fyrir aðkasti og líkamlegu ofbeldi í Póllandi, segir formaður pólskra baráttusamtaka. Hún óttast að ofbeldið verði að fjöldamorði, láti stjórnvöld ekki af andstöðu í þeirra garð. Fellibylurinn Hagibis olli miklu manntjóni og eyðileggingu í Japan í dag. Hann er sá öflugasti sem hefur gengið yfir landið í 60 ár. Sprengjusveit Landhelgisgæslunar var kölluð út í dag þegar torkennilegur kassi sem talið var að gæti innihaldið sprengiefni fannst í Norðlingaholti í Reykjavík. Engin hætta var á ferð. Þessum fréttatíma er lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á að það er hægt að horfa á þennan fréttatíma í rúf appinu. Verið þið sæl.